Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei John rui hymei theilayna paloupui tuang e. John kabamv 1 karian 47 khou rui 51. Mi ganv khou tei Nathanael rui kadaeng khou guangmei ta how lana Jisu rui kakhou mi kumna sa the, Zauclo, kalung khou meic guatmei makmei Israelmei lingkiu. Nang tabui thangc rui ata akumhna thayna cho? Twna Nathanael rui kakhou than the. Philip rui nang ta kaw mak khou, nang tadut mung bangc khou bam khou tei, ai nang ta how the, twna Jisu rui kakhou daw the. Rabbi, nang hei Ravguangc Nac Mpouh e. Nang hei Israelmei guangc e, twna Nathanael rui daw the. Mundawna Jisu rui kakhou sa the, Nang tadut mung bangc khou bam khou tei ai nang ta how the, twna sapui zaeng khou na rui nang lwm tu cho? Mi khang suang ramh dai daimei ni nang how gay puni the. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, tingpuk laanc patna Ravguangc baanchara nunc Meic Nac Mpouh ru khou kaikai kuku bammei ta how puni. Hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, asei aniu guay tuang phuamling khou nge bammei tuang feast hei, Feast of the Archangel Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael. Thow kummei zanc Michael, Gabriel, Raphael twna phuloumei kaguay ta neihlamei tuang feast twna chingthang riuloupui tuang the. Mi tuang feast ruina aniu khang tabui tuang dinclou cho ti thei, Ravguangc ruina baanchara guay tei hei katuang raengc thei lana diulou e kumna, Ravguangc biakliangmei baanchara guay, kau baanchara nunc guay thu Ravguangc tuang taanv taanvmei nunc ni twna dinclou e. Kumna tingkauh thangc hei baanchara mpeyna nai e, kum khwan sini the Archangel kanthumh Michael, Gabriel, Raphael hei ndunmei swna khatni nthukmei swna aniu guay tuang phuamling khou laalou e. Kaniw zanc hei Bible khou ni hylouna, khatni kaniw rui taloumei tuang tei Bible khou ni hylouna nai bam e. Reymei khou Saint Michael the Archangel twmei tuang lam aniu phian zauc khou khatni matat zauc khou, Michael twna samei hei Hebrewmei lat khou, Who is like unto God? Who is like God? Ravguangc kumna thowmei luimei naina cho twna kamei sa tuang e twna sa e, Michael samei hei. Saint Michael hei Prince of the Heavenly Host ni sa e. Samei kiu thu, guangna kumna Ravguangc tuang guangcdic khang kamei ruina ripuan piu lana, tanbauhmei tuang ngamv tei Ravguangc zanc khou rih adawmei tei aniu ruina chu e. Kamei hei Bible khou kazanc paliang padeih daw e. Saint Michael tuang zanc hei Daniel khou 10:13, kumna chapter 12:1 khou ni kumna maansei nunc guay ta, Israel nunc guay ta gaengloumeipu e twna aniu ruina pa tow e. Jude tuang tadin khou ni aniu ruina kabamv 9 khou tei pa tow e, samei kiu thu, Michael hei ravsic ta akhangmeipu e twna aniu pa tow the. Kumna khamhliangmei khou Revelation 12:7, 9 khou tei, Seitaan simei gay makmei ravsic reynung tuang kakhe simei nrui ta tei kamei ruina rih ngam kan e. Tingkauh khou rih thaumei ganv khou tei kamei rui rih ngam kan the. Saint Michael ruina aniu khang dincloumei kiu tibu ti cho ti thu, aniu hei ngamv nai, pumtan nai tw bam sini Ravguangc ngamv tei hei aniu nganglou ni nai e. Ravguangc khou nganglouna aniu rih sw ni nai e. Simei gay makmei tuang rih hei, bumaengh tuang rih hei Ravguangc khou na rui ramh makna aniu ngam mak ge twmei tei lialoupui tuang the. Heikumna aniu rana ni chariak thayna, simei gay makmei tuang pha khou kailou nimei kaguay ta ni aniu riganv bam ni nai e. Kumna kamei rui ni aniu guay khang gaeklou zayloumei swna aniu tanpui tanpu swmei nunc, aniu chai kaina nunc kaguay tei hei Saint Michael ruina huayney khalouna katuang phuamling khou taanv taanc chuimei sw diu khang kamei rui kalum khaloumei sw diu tho. Saint Gabriel kaneimei khou aniu ruina matat khou, Gabriel hei ni Hebrew lat khou thu Ravguangc hei apumtan e, God is my strength twna sa tuang e hei. Kumna Gabriel tuang kathow hei thu latdiu tatmei kumna messenger swna kamei hei Ravguangc tuang latdiu tatmei the twna Aniu rui na thay e, samei kiu thu, Bible khou aniu rui howmei ganv khou, aniu pui Mary khou ndauhloumei, kamei hei Ravguangc pui swmei the twna ndauhloumei, Zakaria khou kamei rui na John the Baptist puan puni the twna kaidauhloumei. Mi thei Daniel tuang buk khou chapter 8 khatni 9 khou karian 15 khou rui pamei ganv khou hei, chapter 8 khou tei pa tow e. Kumna Gabriel hei ni kumna Daniel tuang ndauhman khou tei tiihowlou e twna aniu kingtow e. Kumna Luk tuang gaychamv 1:11 khou tei rui na pa thaymei ganv khou, Zakaria khatni Mary tei hei Ravguangc tuang gay kanmei tuang cham gaychamv tei mi kanei khou tei ndauhlou kan the. Kumna Gabriel tuang, baanchara Gabriel rui na aniu khang nchamloumei hei tabui tu cho, tiki thu katuang panty khou rui na nchamloumei hei, Ravguangc khwan tang king bam o, Ravguangc lat piu o. Heikumna aniu khang inspiration hei kabam baih baih thu rui guang e. Heikum bi zaeng khou rui na Ravguangc ta lwmna khatni lungning lan patna Ravguangc rui talou nimei tei machunna Ravguangc rui chwnmei khou taan o twna aniu khou lelou pi tuang the. Kathumhmei khou Saint Raphael. Saint Raphael hei Hebrewmei lay khou ni Ravguangc rui tigaylou the, God has healed twna sa tuang e. Kumna Saint Raphael hei aniu maansei nunc, chaeng tat chaengdu bammei nunc khang kamei rui na khaloumeipu e, khatni tanduang bammeipu e twna aniu rui na thay e. Nganvsaekc rui ni guardian angel twna ni sa bam e. Kamei hei taduangmeipu e twmei tei tabui tu how cho? Nguay, Saint Raphael hei katuang picture khou zauh bi kang khou hei alau launa khatni kamei rui na builuang sina ta bammei ta aniu rui na how ra rap e. Mi hei tabui khou rui pat tuang cho ti thei Tobit, Book of Tobit, aniu Catholic tuang Bible khou Tobit twmei book khou tei Saint Raphael rui na maansei lun swna guanna Tobias, Tobit na mpouh ta kamei rui na taduang bammei ta, taduangna ravsic khou rui gaulou kan e, khatni simei ga makmei khou tu rui na gaulouna ramh guay nthuih kandih khang kamei rui na Tobias ta gaulou zaylou kan e. Heikum bi zaeng khou rui na Raphael tuang saint twmei, saint rui na aniu khang nchamloumei katibui ti cho ti thei, Ravguangc rui aniu ta tikuak tigaylou nimei khatni aniu ta tikuaklou nimei tei aniu machun bam khou khatni thay khou, aniu ryanra ryanriu bammei kaganv khou, katuak bammei kaganv khou, Ravguangc tuang bumaengc, Ravguangc tuang baanchara hei khatni Ravguangc kamei kahak hei aniu rui na kaimei kumei nzaeng khou kummei thei ching khou kaphat ta bammei ganv khou, khatni gari dung ta bammei ganv khou, Ravguangc tuang baanchara hei aniu lev tachamh ta bam e. Kumna Ravguangc khou lwm khou gaulou zaylou bammei tei katuang baanchara rui aniu khang hei tiilou bam e twmei tei ningtowna ganv kathuicna khou gaymei Christian akhat sw khou twna kabaipui tuang the. Kumna mi tuang feast, three archangels, ganv thumhmei tuang archangel rui na aniu khang kabai datmei thu, Ravguangc ramzian khou tei aniu ni lwmtan tanna bam khang, tingmei pum katuang ramzian khou tei, katuang nthanmei khou tei aniu rui na lungc bam khang, khatni tingmei pum kamei rui gaylou zayloumei khatni kadaloumei tei laatow khang, tingmei pum Ravguangc khang ping makna taanv taanv khang twna aniu guay tei hei kabaipui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui, Ravguangc tuang baanchara guay rui, Ravguangc tuang nthanmei nunc guay kaguay rui na aniu ta hei panty chaengluan khou puanzing tanna gangmei ganv khou lwmtimna bam khang, khatni kamei rui na katuang baanchara gal ndiulouna aniu ta gaylou zaylou e twmei tei aniu lwmtan tanmei maansei sw diu khang nkhavlou pu ti tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.